Wow, Labubunya ikut jalan-jalan. Aku harus butuh itu kursinya. Aku belilah. Wow, ini dia, kita unboxing teman-teman. Wow, warnanya biru, keren ini kayaknya. Kita pasang di mana ya? Kita bawa yang coklat aja lah. Labubu coklat keren. Ini kursinya, kita nggak butuh kakinya. Jadi kita jepit aja. Ini penjepitnya. Oke, kita pasang deh di AC. Silahkan duduk Labubu. Waduh, jatuh. Kita kasih sabuk pengaman. Klik. Tuh, diem situ. Wow, keren kawan-kawan. Ayo kalau pengen Labubu, subscribe dong, like-nya juga jangan lupa ya. Bye.